lo duhpi ka Bawi Jesuh. Hmaisa in in thlirtu zumtu le nau nan zaten Bawi Khrih min in nan tlun ka lo kai si. Kei hi Pastor Henry VL Hmangaih, LCF Malaysia Pastor a si. Tuiṭum ah Pathian in a hman rero mi Evangelist Reverend Biak Lian Sum thawn kawhhmuhnak caan tawite kan hmang ding. Culen kan luh thuk vivo hlanah anih hi Kawlram ihsin hi Malaysia kanmah LCF in camping le crusade speaker hrang ih kan sawmmi a si. Pathian kutcak nasa ngaingai kan lakah langsuak phuangsuak aw in lungawinak ruang ih kham theih rual lo, lungawinak mitthli a luangtu, Pathian ih runsuahnak a cotu siseh, cuihsin zumtu a dung tawhmi pawl nasa ngaingai in Pathian ih tundinnak co in tuiṭum ah zarhkar hnih sung ramhnuai ah zarhkar khat, cule biakinn sungah zarhkar khat caan kan hman hnuah, cun Kalang lamah zarhkar khat rawngbawlnak nei in caan an hmang ih, cumi ṭheh hnuah tufang hi tuizarh hi Kawlsim Christian Fellowship ah rawngbawlnak an nei rero ih, sun ah an thlennak hmun hi hotel ah remcang Pathian in caan in pe hitin kawhhmuhnak kan nei thei ih, a tlun hrimhrim ah lungawinak tumpi kan nei. Hi thlirtu mipi in kan thusuhnak le kan kawhhmuhnak tete a net tiang in rak thlir dingah hmaisa in kan rak sawm a si. A hmaisa in na suahnak, cuihsin nupi fanau le tui na umnak hmun, na umnak hmun na sim thei pei maw? Lungawi, sim thei. Ka suahnak hi Falam peng Simdihai khua a si. Tui ka umnak hi Halkha khualipi ah kan um ih, nupi ṭha zet Pathian in, hmel ṭha zet le felfai zet Pathian i pe ih, fate pathum thawn Pathian laksawng tam zet co in, ka phu ka tawk lo in, Pathian malsawmnak taksa dan, thlarau dan ah co in, Pathian in tuisun tiangah thluasuah rero mi ka si. Halkha ah ka um ih, Pathian thlatu Pathian zarah ka um rero lai fang a si. Lungawi um ngaingai. Halkha khualipi hmun ihsin Malaysia ah kan lo sawmnak ngaithupi in na ra ih, tufang ih na hnaṭuan le a rawngbawlnak thu-hla in ruah thei pei maw? Tufang ah hin ziang hna ṭuan ih, ziang vek in na um ti kha a kau khawm deuh in von sim thei pei maw? Lungawi. Tufang ah ka hnaṭuan rero laimi cu Halkha ṭong hmangin Chin Evangelical Fellowship, CEF tiin kan ko ih, cucu a luan ciami Halkha ṭhangphawknak nasa zet kum 2004 ah a rak thleng ih, Reverend Doctor Rual Uk tei pawl le Pathian in hman zetmi Tluang Zo Group pawl hmangin Halkha khualipi ah lawng si loin kan Chin Pyine, kan Lai khualipi kan ti men kei cu ram ih thleng dah lo kan ti mai ke, ṭhangphawknak nasa kum 2004 ah a rak thleng ih, cumi rahsuak a si, cumi in a run din ih, pawl thleidanawknak um loin Thuthang Ṭha pakhat ih kan ruang theinak dingah tiah a ṭul dan in Chin ram hmuahhmuah Thuthang Ṭha hi a lakai zem dah si thei dingah ti an rak dinmi a si. Cumi ahcun director tiin kawh a rak si. Nikum khan in director ti vun kawh awk lo mang cu thlarau lam dan ah a picang tuk deuh tiin a leitlun ṭong deuh bang ih tiah GS tiin General Secretary tiin a hmin kan thleng ih, cumi ah atu hi ka ṭuan rero lai a si. Cule evangelist thawn cutiin evangelist le cumi CEF ih General Secretary dinhmun in tu hi Pathian in hna i kaihter rero lai fang a si. A ropi nasa, lo lungawipi zet Pathian hnaṭuantu rawngbawlpi a hleice in kanmah Falam khua le ram lawng si lo, kan u le nau Hakha khuapi rori ah cuvek dinhmun in Pathian hna na ṭuan ngah hi kan lo lawm zet ih, Pathian in na ṭuan vivonak khalah lo hmang vivo hram seh. Amen. Pathian hnaṭuannak ah tu hi kum ziat hrawng na um thlang, culen pastor dinhmun Pathian hna na ṭuan dah ti kha kan thei, culen tuah evangelist ko si sa le cutin ziangti vekin pastor na ṭuannak ihsin evangelist, ziang ruangah evangelist lamah na rung kal ti vek le pastor kum ziat hrawng na rak ṭuan ti vek tla kha kau deuh in von ruah thei pei maw? Lungawi. Pathian kawhnak hi ka rak dong ih, cu ve tein lei kohhran in in thlah hlanah Pathian kawhnak ruangah pumpak pumpek awknak ihsin khuate ah, khuate lam ti vek ah a hleice in le phung crusade ti vek tla in ka rak vak tawi kum khat sung. Cu ihsin Revival Baptist Church in rawngbawlnak anmah hmangin rawngbawltu ah in rak la ci in khaisang ih, cutin pastor hi kum 5 ka ṭuan ih, atu hi cu evangelist ah ka um sal. Cu khal cu pastor hi ka duh lo kha si lo ih ka duh zet ih, a sunglawi tukmi a si rualrual in, rong kan vun bawl ih ka experience le ka palmi tete ah diriam lonak tete, mi hlo duhdawtnak kha ka nun ah a thuk sinsin, a kau sinsin tikah, pastor in mi hlo a duhdawt thei lo, a si riai lo nain, cu hnak hi kau deuh ih, pawl pakhat sung ih mi theih lawng si lo ih, pawl tinkim ih in thei hai seh ka tinak si lo in, pawl tinkim ih ka tlem theinak dingah Pathian thinlung le Khrih thinlung pu in mi hlo duhdawtnak in ka nun hi a khah liam tikah, cutin pastor dinhmun in evangelist ah ka rak thleng aw ih, cutin tu hi evangelist ka um ih, evangelist hi kum 9 a si ko. Tu hin kum 9 ka si, pastor kum 5 ka rak ṭuan ih, cuticun, kum 14 tluk si thei ti aw. Si, cuticun, Pathian in tu hi i hruai dan rero cu si, ka hmailam caan cu ziang si ding cu ka thei thei lo ih, pastor khal ka si le tla si thei, ka si lo tla si thei, ka do riai lo ih, hman zummi a si. Cucu atu ih, lawlaw se kan vun ti duak ke cu, ka dinhmun cu a si. Singai a ropi nasa, mi hlo duhdawtnak kum hlum ih ruang ih, topi len thei lo ih kau sawn ih Pathian hnaṭuannak ding ih, tu Pathian in a lo hruainak a si. Kan lo lungawipi zet si lo, kan hmailam thu cu Pathian kut ah um ih, cu Pathian ih a lo riannak cincin ih Pathian a lo hmannak kan hmuh tikah diriam ngaingai. Pastor tla rak ṭuan zotu na si, cule pastor tampi thawn hna ṭuan tlang le local tampi a pan in, crusade in siseh, camping in caan hmangtu na rak si zo ruangah pastor hlawhtling le ṭha zet si thei dingah hin ziang pawl hi ha thupi in a ruahmi in van ruat thei pei. Si, ka hmuh ve dan ahcun a hmaisa bik kan lungput hi rem awk ṭul in ka thei. A hmaisa bik ah lungput kau zet hi pastor in nei sehla. Thleidannak nei riai lo in, zo vek minung kan member sung a si ah, kan member lo sung a si ah, a te bik, a niam bik nuhmei nu le zawi theih tham lo te tiang khal in ei theih dingin pumpe aw in tangdornak hi a pakhatnak ah kan hruk ding angki ah si thei sehla, hlawhtlinnak karbak pakhat si in ka thei. A va ṭha ve. Cun a pahnihnak ah cun khatiang lawng khan a ceng hrih lo ih, kanmah bulpak rori thupte Pathian pawlkomnak hi tam sehla, mi in theih ciamco lo khalah Pathian hmai ih khukbil tamnak le mahte Bible study siar liam men lo ih a study ih, ṭongfang pakhat hnu pakhat nuam ngaite ih paih zet ih Bible thu thawi le thlacamnak thawi ih mahte sawrawknak ih lungtam hi hlawhtlinnak karbak si in ka thei. A va ṭha ve si ngai. Tulai kan san hi ziangtinkim hi a rang zawng, a awlsam zawng ih kan duh caan a si. Digital san ah, IT san ah kan um ih Pathian hnaṭuannak khalah tinguai ngau lo ih Pathian kehram ih Bible siar le timtuah hi a rak har ngai. Cucu tuihsun ah pastor keimah a ṭuan rerotu siseh, rak thlirtu Pathian hnaṭuantu tampi hrangah hin kan hlawk tlang zet ding tiin ka ruat ih pumpak hrimhrim khalah tumpi thazaang ka ngah. Tuah cun evangelist lamah kan vung kat sal ding ih, tuah evangelist dinhmun in khuapi ah, khuate ah Pathian in a lo kawhnak ah caan hmang rero na si vekin evangelist hlawhtling si thei dingah vekin ziang pawl kha thupi na ruah? Tu kha pastor lam a si tu hi, evangelist hlawhtling, Pathian in mi hman, Pathian in khaisanmi mi hlo tampi suaktu si dingah hin ziang hi ha thupi in a ruah? I von sim kau thei te. Si e, Evangelist pastor hi a hmin a vung dang kan ti nain a pumpek awknak ahcun cuti thlau aw tuk ding cun ka thei lo i, a hmaisa bik ahcun tangdornak uniform timi hi kei cun ka dawi reromi a si i, kan Bawipa Jesuh Khrih in nun khal hi van sunlawinak a tlansan i, a angki a hli ti a sunlawinak pakhat hman a niam bik Bethlehem i a hli. Thinglamtah tiang thununnak thawi i rerotu kha kha kan zohṭhim dingmi, kan copy dingmi pa a si ruangah evangelist pakhat si ding cun sinak ainak in pumpek awknak thuk sawn i kan nun kan pek awk a si le mi rethei bik le mi aa bik khal i ei pan dingin kan nun hi ṭhum aw sehla. Cucu hlawhtlinnak pakhat a si in ka thei. Pahnihnak ahcun in thlacam nun le Bible siar kha a si thotho in kei cun ka thei. Cun a pathumnak ahcun kan lungput hi thianghlim phot sehla, thleidannak um loin farah tein rak biak khal si le bia do sehla. Thuṭhimnak ah evangelist hi pulpit tlang ah kan sunglawi zet i, kan Lai ṭong kan ti le khuang cawi vek kan si, sunlawi tla kan co zet i. Si, si. A Kawl ṭong kan vun cem si le pulpit min tla kan ti ding maw si. Cuvek tla hi kan si thai ka thei. Kha vek ah kan malte vun khai, duh awk tla vun pe, kut tla vun tam i, hmel ṭha deuh maw, asilole dinhmun le sang deuh in hun cibai kha tla kha cun, mai si lo tiang i hun si tla aw i, kha tawk karlak i kan vun phelh ṭheumi keimah ka hmuhmi cu, kha tawk i kut hman in kai ngam lem lomi tam zet an rak um ṭheu i, khai zawi biak hlawh lem lomi pawl khal kha, kha kha kan thinlung thup ah khan khan khat ah rih, kha pawl in biak sun khal ah sisehla, in biak lo hmanh ah kanmah hin kam zaang zet in phah deuh deuh sehla, Pathian hmai khal ah maw in ka thei, mah kha mi zaang lo i, kha ka nun a diriam zet hi, a tawi zawk in mi aa i cuak co te deuh Pathian, a um khal si le, keimah in ka zir thupmi cu khang pawl i ei pan ding hi ka si ding ti hi keimah keimah ahcun ka pumpek awknak, ka dawi reromi si, ka beu thei zet ta ka ti lo i, ka dawi rero khami si ding khan in, leilung dang ah mi upa le mi cungcuang le lian deuh tla hi cun hmai pek kha cu kan thiam cio ka keimah le si dan kha. Khami si lo zawng kha kan khen ṭhemi ka thei cu, cu keimah cun mi cu ka ti ngam lo keimah ah. Himi hi ka dawi pei timi hi zo khal in ei theinak dingah cun Jesuh Khrih khal khan ei thei ding cun a niam bik a thlau hi. Nuhmei nu ei thei le pahmei, ngakṭah, farah, zonzai rethei, riangvai pawl ei ban ding cun, khami kha kan thlau a si le cun, rawngbawlnak nung pakhat, step pakhatnak ah kei cun ka rel hrih lai a si. A va dik ve aw, si rori. Cule, kan vun feh te hi tu lai ah, kannih Falam mi tla hi von ti mai sehla, kannih ram thu ah hin kan buai lo in ka thei. Kan Chin pumpak in kan si ko in ka thei. Kan rak Falam mi hman kan si lo in ka thei. A kha unau lam khan si ve. I thlanglam Laitlang khal an tel ve in ka thei. I hrin le hnam thu thawi pehpar aw in extreme zet in kan feh hi a ṭha na ti maw? Ziang ti vekin lungput nei sehla ṭha na ti? Pathian hnaṭuannak zawng ah a si maw? Le kan lungput hrimhrim ah kan Chin mi pumpak in ziang ti vek lam lungput nei sehla ṭha na ti? Jesuh Khrih nun neitu cun Jesuh hi thinlung kan keng tiah kan Bible ah kan hmu i, kan suahkeh thinlung kha cross ah in nuai hlo zo i, asinain kanmah hin a tlau ṭheu i, khami a nung tam a si ahcun Pathian a sunlawi zat in sunglawi lo ka hmu. Curuangah hrin hnam thu ah kan hlon hlo thluh ding, kan khak ding tinak lam si loin, Pathian i in hmuh dan cia hmuh thei dingah hrin hnam hi extreme tuk i feh lo hi kei cun ṭha in ka thei i, kan fim deuh deuh i, kan thiam deuh deuh kan ti nain, kan fiak deuh deuh i, Si, si. Kan rawngbawlnak kha fiak deuh deuh i, cuti vekin pengtlang bi tete in kan hruai aw vivo, kan ṭhen aw vivo tikah Jesuh Khrih nun a pek awknak hi a bal siatmi miphun thleidannak um hlah seh timi thukham nih nunau le mipa hman an rak thleidannak kha Jesuh a run bal i, Judah pawl in Samari pawl an ten zetmi tla kha Jesuh Khrih rori cun ten loin Samari nunau nu tla kha a kawm i ti tla kan hmu i kan Bible ah Jesuh Khrih nun kan zoh si le Judah pawl i tenmi kha a bia duh i a kawm sawn i nunnak tinung tla a pe ti tla kan thei. Cuvekin nunnak tinungmi kan peknak dingah cun kanmah hnak i aa deuh phun hnam tla si thei. Fim deuh khal an va si khal a si le, Khrih thinlung ahcun anmah duhdawttu le kei duhdawttu le kan phun duhdawttu kha a bang rep cia i ruangah Pathian thinlung ahcun miphun thleidannak hi um lo rori a si ruangah rawngbawlnak zawng rori a si cun miphun thinlung hi cun pulpit tlang ah dinpi loin kan thinlung rori hi hleice takin miphun hi cu na tukin feh lo sehla kei cun ṭha ka ti. Ka lo ṭawmpi lawlaw si. Hrin le hnam i kan extreme tuk ah hin cun ngaingai tein ti le Pathian i in kawhnak kha dawnkhamtu ah hlah cang lo te. Ngaingai tein ti le kanmah phun hnam lawngah Pathian hnaṭuan dingah in ko lo te. Kei lungthin phun ṭuan hnaṭuantu dingah in ko te. Ti. Cule taksa dang menmen khalah kannih Chinmi, Laimi tla hi nannih kannih tleu ding tla kan um in ka thei lo. Falam sungah tla hi von sehla, hnam a tete kan um i, tulai ah poi zet mi cu extreme zetin in hrek a ti nan feh ti kan um tikah poi ka ti zet e. Himi thu thawn pehpar aw in hrin le hnam angki tete tla, tu hi thuam tete tla kan nei i, short tla hi kan nei ciamco ṭheu kan ti ke cu kan puai caan khalah maw? Hrin le hnam angki cio kha, Zahau in Zahau angki kan va ti men ding, Sipin Sim angki maw, Zangiat in Zangiat angki ti vekin kha thliar thliar in kan hruh i, himi thu thawi pehpar aw tein thuam pakhat vek tla hi von nei sehla, Mizo vekin kan von ti men ke cu maw, kan a ngai ti hi. Kan lungrualnak te hi suahpi deuh ke maw, ti thiang thiang kan lungcing hin a ṭha thotho ko ti, ziangtin na ruat hmai thu thawi pehpar aw ah. Malte in na ruat ah na ruat te. Si lungawi nasa, sim thiam ka har zet i, hmuhdan a si ve mai. Amah lawngte si. Miphun kan sinak i kan angki neih le kan yinci hmuh kan ti ding maw si, kan nunphung hloh thluh ding kha cu a ṭul tla ka ti lo i. Amah lawngte kawhhran hruang sung i phun kan luhpi le si. Angki tiang kan luhpi. A si ah hi cun kha cu Pathian thinlung cu a tham nawn lo ding mi lai lam men si in kei cun ka hmu i. Curuangah keimah i ka hmuh ve dan cun nei ko sehla, phunpi ni kan ti kan hei hruk kha sual ka ti lo i. Sian kawhhran sung i, a cu miphun kha miphun ti vek i kan angki theih theih ding khawp tiang i. A um hliar hliar kha cu a vanlam dun i hawn lo deuh in ka thei. Nan neih kha cu ka do em em cuang lo, keimah khal ka nei. Asinain ka hruknak ding zawn kha thleidan thiam men in ka thei, ka do kan pa lo. Cucun a thupipi cu kan lungput ah a si. Curuang khan keimah ah cun ziang vek miphun khal sehla ka nautat lo ding lawng si loin an ṭong tiangin ka zir tum. Cucu rawngbawlnak i ahcun ziang ṭong khal i thiam thei sa ti ka duh nain, nain ka thiam lomi khal tampi um i, cucu anmah uniform ka va hruk thei le an sinak ka ṭawmpi thei si nun. Pathian hmaiah a ong min bik ding tiin ka ruat ruangah, keimah i hrin lawng le ka phun hnam lawng ṭong thiam in ka uniform lawng in rong ka bawl si ahcun, nun man nei in kei cun ka thei lo i, curuangah ka thlum-alnak ka kau deuh ding cun kei cun zo vek miphun khal i nautat loin an ṭong ah an uniform kha nautat tum loin a do cu ka do lo nan an neih kha ka do lo i, asinain lungput ah hi cun thleidannak samfang khal nei lo sehla a ṭha ding tiin Pathian neitu miphun kan si ruangah kan Chinmi huap in ka hmuh ve dan a si. Curuangah keimah ngei khal in atu khal ah hin miphun thinlung le cui thinlung ti rori nei cuang lo, Khrih thinlung keng in zo vek miphun khal ah hin an ṭong ṭawmpi in, an sinak ṭawmpi in rong ka bawl ve lai. Ka bawl peh vivo ding i, ka phun ka hloh khal si lo, ka Pathian ka ṭhawn khal si lo. Ka phun cu a si dan tein a si cia, a si cia zomi si. Cui ka phun hnen khalah ka phunpi ka duhdawtnak kha cu na zetin ka langter le miphun dang va er phah le va ngiar phah i va soisel phah zong ṭongkam le lungput cu ka nei lo. Curuangah ka hmin khalah cumi ti deuh zong khen in a ti ka tum le Pathian i ka nu le pa in rak sakmi hmin kha tein ka sim men a si. Curuangah phun cawisan ciamco ka tum lo i ka zohṭhimmi Bawipa Jesuh Khrih le Thukham Thar rawngbawltu Paul khal in phun hnam a nei. Benjamin hrin rori ka si ta ti nain a Benjamin hrin ai hnakin a cross kong kha a suan ruangah a uarmi kha kei khal in ka run dawi ve ding ti hi keimah pulpak in ka hmuh dan le ka fehpimi a si. A thupi zetin ka ruat khami kha Khrih lungput sawn kha kan ti ke cu maw? Si. Kan hrin le kan hnam cu kan sinak hrimhrim a si. Thlauh ding khal a si lo i, thlauh ding khal a si fawn lo, amah lawngte cu Pathian hna kan ṭuannak le mi kan pehtlaihnak ah kan kha Khrih lungput sawn in a tlem sawn, a kau sawn kha hmang thiam sehla, cumi cu thil thupi zet a si ding tin ka ruat ih, Pathian hnaṭuannak khalah, culen miphun pumhuap ih hna kan ṭuan tlangnak khalah nannih kannih ti kha a um lo ding ih, Khrih ruangah maw ti kha a rung si ding ih, sunglawi zet ding ti ka ruat. Lungawi um zet. Tu kha Pathian hnaṭuannak zawngah evangelist zawng in maw, pastor zawng in maw, kan lungput lam thu nasa tak kan rel ih, Pathian hnaṭuantu pawl in kan sambaunak hi a um ve nasa ding tin ka ruat ih, Pathian hnaṭuantu pawl in kan sambaunak zawng hi, hi zawn ah hin cun kan sam ding in ka va hmu ve ti vek ih na thinlung ih a um deuhmi lo deuh deuhtu, Pathian hnaṭuantu zawng ih kan bih awk ṭulmi in a ruah deuhmi pawl te in van pawl te pei. Si ruahnak a si. Ka hmuh ve dan ah hi cun rawngbawltu kan hung si ve ten mi in in zoh sang ce, kan hngak a sang ce ruangah kan rawngbawlpi rori hi cu soisel aw sehla, a pakhatnak ah pawl dangmi a si khal si le, malte kan doctrine cu malte a peng deuh tla a si men ding nain, e sin zet tiang bang awk thu cu a um lo nain, activity cangvaihnak tete malte a dang menmi ruang ih mai rawngbawlpi rori khal pulpit tlang ih vun sim se, mai rualpi hnen khal ih zuar awk hluah lo timi rawngbawltu hi cu kanmah rawngbawltu rori khal in nei lo sehla. David cun amah dotu le ngiartu Saul fei a khawhmi hman kha do cu sim a kiang rero. Ziangahtile Pathian hriakthih a si tiin Pathian lam in a hmuh ruangah a har zet in khami ken kha. Asinain Pathian hriakthih timi rori hriakthih hmaisa sin kha upat zet in a ken vekin Bawipa in hriak in rak thih ve dan khawm cioceo in kei i hman dan le ka rualpa hman dan kha a bang aw lomi ka si, a hmangtu cu Pathian veve a si. Khami zawn kan hmu thiam si le a kal aw lo viau dingin ka hmu ih curuangah rawngbawltu ih kan fimkhur ding ih ka duhmi le ralrin duh cu kan rawngbawlpi simsiat lo ih a ṭha lam zawng ih cohlan thiam awknak ih kanmah lamah ka hum awk khal a si. Bawipa khal a lungawi ding a si tiin ka ruat. Cumi lungput kha nei sehla, a pahnihnak ah cun Pathian thu kan sim tikah pulpit tlang ih ngai nuam lo tukmi hatah borhhlawh ti ve. Hnih kha a sual lo hrimhrim nain, asinain khi zo si maw, hei ziau pha le, asilole zawi ti vek maw, khi an vanduainak, an mi bang lonak zawng si maw ti vek le cun mawi lo le nunau mi pannak thu seh lam hoi zawng vek ih pulpit tlang ih mi hi hai seh ti vek ih kan Chinmi hrekkhat ti kan hman ṭheumi ihkhun thawi pehpar aw vek hi cu pulpit tlang ah khal seh cun titinak khal ah hin Pathian mi kan si vekin khavek ṭongkam kha cu hmang tuk loin phiophiau lo sehla, thianghlim zetin kan tehkhin thu khal si le a ngaingai, asilole a dang a deuh awk a si hmanah ngai nuammi si sehla, rawngbawltu ah hin mawi hnai deuh dingin ka ruat ih, ti hi Pathian thu kan bawl tummi khan lut thuk deuh sehla, a hawmtu fangah hin tehkhin thu si sehla, a tehkhin thu sawn kha kau tuk le, khi ti entertainment tu kan duh le kan thu kai a hlo ih, mipi khal in kan thu ai hnak in kan tehkhin thu kha an fiang sawn ve ka theih lo. Himi te hi ralrin dingah keimah khan cu ka zir rero mi cu si. A va ṭha ve aw, thupi. Hi si pakhatnak ah mai rawngbawlpi, ṭuanpi, hawi reng te ṭuan thei kan ti ke, siat tawk la ṭuan tlang thei. Si. Kan ram Pathian hnaṭuantu kan ṭul zet ko ding, kawhhran pakhat ah siseh, pawl pakhat ah siseh, kawhhran dangdang karlak khalah hi lungput cu a thupi zet in ka ruat ih, culen a pahnihnak thu thawi pehpar aw ih na run tarlanmi ih hatah tuk le Pathian thu len tuk ih hruai awk thu thawi pehpar ralrinnak khal kha ih saya pawl in hleice in kan ralrin thiam zet thupi ngai ding. Lungawi um. Thu dangah kan kap duak ding. Pathian in thu lam lawng si loin hla lam tla rak lo pe ti khawm kan thei. Cule na hla lakah kei tla in ka rak theimi, kanmah ai in kan thilti a dang rei sawn. Dang rei sawn. Si. Cule ngai uh, ngai uh, Thuthang ṭha ka lo sim ding. Khai hla tla kha iang cia nasa ih, a beat feh dan tete le a hla thu hrimhrim kha ih, ziangtin si ruah peh ding khin na run suak suak ih, cunah thu le hla lamah Pathian a lo hmang khawm ti kan thei tikah, a hla hi ziangzat hrawng na rak phuah ih, culen hla hi ziangtluk in a thupi na ruat, phuah peh vivo te na tum tak lai maw timi kha hla thawi pehpar in na phuh dan malte in ruat ding ve. E, si e. Ka duh nasa hla hi keimah ih talent zawng khalah hin hla lampang le awnmawi lampang kan ti ding maw? Hi keimah ih suahkehmi zia a si ding Kawl ṭong ka hmang ta dawk in a nuh ti nia lai hi ka si deuh in ka thei. Ka hmel hi a nuh lem lo nain. Nuh viau ko. Kha vek lampang si. Cule Bible zong khalah in ka vun hmuhmi cu Bible i Pathian mi pawl kan ti le hlaphuah hi an si nawn nawn in ka hmu. Cule David i vek le Solomon khal sisehla cun, Moses hi vek tla hi hlaphuah an rak si in ka hmu vivo. Ca phuah lo kha can um ve kei cu. Curuang cun kan Bible sung i Salm cabu tla kan vun zoh si le cun Solomon hla ti vek a lai ah phuh maw i. Si, si. Salm Bible i semtirnak in Thuphuan karlak tiang kan rak neihmi khal i a lai rori ah hla in a um i hla hi chorus a nei ṭheu i a lai ah khan kan reh kha si. Cuvekin Bible hi Pathian hi a fim thiam ve tla ka ti. Aw, a lai rori ah a sa bik. Salm number 1 in 150 tla kha thu thuk nei i an rak timi ti kha Pathian mi pawl le Bible thiam pawl in sim dan si. Curuangah hla hi rawngbawlnak i thu le hla hi kawk ding rori si in kei cun ka thei. Cule keimah bulpak khal in ka uar i cucu a si. Cule hlaphuah thu thawi pehpar aw in si, Pathian in i rak phuahter i keimah hi harsatnak sung si thursuakmi ka si vekin hla thu thawi pehpar ka hlaphuahmi hi ka vun zoh sal i har hla cu tam, tuar hla ti vek, vanram ngai hla ti vek tla hi ka ka ai suak tam. I cucun vekin ka rak phuah i tu hi series khui kan ti kei cu, i a rak lut dah zomi a dangdang tete in i an rak sak i a zate in hla 12 a lut zo i amah lawngte a dangdang te tin kher vivo an si. A can a Halkha ta, Halkha ṭong ta a si, Falam ṭong khal in a si, cuti te cu si. Phuah bet vivo tum ti cu ka duh zet i, can ka duh tak in a ra ṭheu lo i. Ka duh zet ṭheu nain can i pek caan te um i, ngan pek theihsat cu ka duh nasa. I cucu thil um dan cu si cu, hlaphuah thiam kha hi ka duh i, si vivo ding khal hi ka duh i, thla cu ka tum lo. Nan hi thlarau lam thil thawi pehpar mi si, ka pumpek awknak a mal deuh ta si, ni ta tui ṭawng hi, direct cu i pe tuk lem lo a bang. I a phuah i phuah menmen cun a tlak ul ṭha lai cu ka phuah i, nan khui sung i lutmi cu ka 12 te lawng hi a rak si ti lai si. Si lai, si lai. Hla Pathian in tam sin phuah thei ding khal in lo bawm vivo sehla. Kan Falam hla hi, mi hrekkhat cun gospel hi kan nei ṭha thawkhat e an ti i, amah lawngte cu ti bantukin tuarnak hla lam hi tam deuh, thangṭhatnak hla lam le hla lam ka dangdang khal hi kan thur zet lai ding tin ka ruat i, tu hnu rei lo te khalah Pathian in hla dangdang a lo pek feh ding le, na hla phuahmi pawl tla kan rak thlir, kan rak cuan. Mi kut sungah a rung thlen ding khal kha kan rak beisei ti kha ka van sim pek duh. Culen tulaifang kannih Falam mi pawl hi fundamental evangelical kan si. Pathian kan biak le thangṭhatnak khalah hin tam sawn cu caan bai lem lo. Pathian hnenah lungawi lo cu si ve lo, lungawi ko nain zabeng ti vek, zabeng tiang cu kan ti ko nain zabawng hon lam cin tla hi cu kan hmuh dan hi a dang deuh vek lo ti tla khi a um i, Pathian sunglawi thangṭhat i lam maw, ke cang bai thu thawn pehpar aw na hmuh dan in von ruat bet thei ve ti kha ka von lo sawm deuh a si. Hi cu a ming le tlunlam thupek i, cutin nan um ding ti i thu run pek la, ti si kan lam ding cun ka hmu lem lo. I Bible sung mi lam tete kan hmuh khal hi, na lam ṭul ho kho, cutin na ti ding ti zong kha ai hnak mai in. An lungawinak sosan tuk ruang i sup awknak nei ve lo i, lam thukham le thukham thar ah khan ka hmuh dan cu si. Thukham thar ah kan vung lut lo i si le mizengpa, Tirhthlah bung 3nak i mizengpa tla kha Peter in a damter tikah lam aw cu an ti rih lo nain a lung a awi tuk i ruangah mizeng hlanlai ke feh thei dah ke lo i ke a vun nei thar i, ke thar, kut thar, nun thar a vun si tikah a lungawinak hi pulpit tlang i tetti khan ainak in mipi lakah a lam cun a khir a pet ti tla kan hmu i, kha tla kha kan vun zoh cun a feh sual ti tla hi a olte zik men thei nain a lungawinak a sosan tikah zohman in kham thei nawn lo. Cuvek thotho in Pathian i kan lungawinak le rundamnak thu i kan lungawinak taksa dan khal i mal in sawmnak vun theih thuk vivo a si ahcun lam le lungawi ban khir, Hi cu a har lo nasa in keimah cun ka thei nasa in. Cule kham aw lo lam sala kei tla cun ka duh i, khami ka tisa tuk le emotion tuk e ti deuh i kan vun ti awk tla hi cu a ṭul tuk lo a bang in ka hmu i, amah lawngte ziang ti ti i a tur le cai tuk lawmmam le herh si lo i hnu awk zai ciamco ka tinak cun lungawinak hi, Bawipa i kan lungawinak a tam a si ahcun kan kaa hmanh a daih lo caan a um i, kut khal in siseh, mithmai khal in action le taksa khan a pehmai in kei cun ka thei. Cule amah lawngte keimah ka lam ruangah ka rualpa lam lo kha a thlarau mi lo ti vek zong cun keimah cun ka ti lem lo. Hitihin keimah cun ka hei hrilhfiah i, Thlarau in kanmah le mizia in pawlkomnak a um tikah, thuṭhimnak kei hi lam paihmi ka si ahcun le ka thuanthu hlun le ka rak dawh hna lamah lam lam si i ṭhangsian tla ka rak si deuh ruangah tla si maw ding, khami hla thu a run tikah khan hitawk hi a rak hlawk tlo deuh, cuang tla hi a bang i, thuṭhimnak menmen ah hi tla hi in theih si. Hiti ka keng a awn bak lem lo hi. Cun hi tla hi a awn a ring deuh. Ka king cu a bang rem nain a king tu a bang nain a awn a suah dan kha a bang awk lo vekin milai kan nature, kan mizia i thlarau in run pam dan ah lam lo tukmi le mi ngawi cawi tuk na na kha cu. Khai a lam ka khir ko ko thaw cun hei khin a theih lo i an lungawinak kha a mal tuk si loin a lang lam a mal. Milai lam mah nature thaw kha pehpar si, khami tla kha a sai in ka thei. Cule phur deuh rengreng le kha vek hrimhrim tla kha a um deuh i kha vek kha thlarau lam tla an lungawi ahcun mi an hnak khan in an va sam nasa ti khan kei cun ka hei hmuh dan cu a si i, curuangah thangṭhat a si taktak ruangah cun thangṭhatnak ah cun Pathian sunlawinak ding a si ruangah ka kaa hi ka ui lo ding i, ka kut hi ka ui lo ding, ka ke hi ka ui lo ding. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tiah Sam cangantu khal in a nunnak kha midang hman sawm lo in ka nunnak Bawipa thangṭhat aw a ti a vun sawm maw in mah le mah rori a sawm maw si cun Bawipa thangṭhatnak khal hin kanmah le mah khal hin aw thangṭhat ding ka si rori tiah kanmah hi ka kut tla hi ka sawm ṭheu i, ka kaa tla hi ka sawm ṭheu i, cutin ka za ka vun beng, cuti ka vun ti tikah keimah ka lungawinak kha a sosang vivo. Tikah khan midang ka hmu niam ve lo, keimah ah i pam thar deuh deuh i, tiin keimah keimah update awknak ka ti ding maw si. Hitin tuai thar awknak si. Cutin thazaang i pe ton sehla, hihi thangṭhatnak ah cun ka duh. Curuangah mitui na run ti vekin kan Falam mi tla hi rundamnak hla cu a kan nei ṭhat tawk in ka thei i, kan hrilhfiah mawi khawp mai hla thu khal in, ṭongkam zong khal in. Cule kan hla phuahmi hi a vanram ngai hla le hi le rethei in um hman ning ti vek le ti vek kha a tam i a sual rei lo i kan ruahsannak a van si. Pathian hun sunloih voh ṭhatnak hun pawknak hla, hun faknak hla hi hla phuah thiam pawl kan sial pawl le kan pal pawl khal in phuahsak pek vivo sehla ṭha in ka ngai. Thangṭhatnak hi a thupi tuk zumtu nun kan karlak hi Bawipa in kan lungawinak hi a si. Cun Nehemiah bung 8 cang 10 lamah Bawipa ih par nan lungawinak nan cahnak tla ti ruangah kan lungawinak kha hla in a lang thok ruangah khan curuangah hin thangṭhatnak hi uar deuh si ti kei cun ka hmu. Ka lo ṭawmpi lawlaw. Hi bantukin lungfim lo le a zenawi kan ti kei cu maw? Si, si. Kha vek si lo i lungfim keukeu rori Pathian ṭhatnak ruat i, Pathian i maksaknak ruat i, hon lam le hon thangṭhat le diriam tak i Pathian hon sunloih cun kanmah ram hi hman kan dam in ka ti. Kei tla hi cu a ui lo ve nasa i cule a man hla kha ni ka ti. Voi ni khat cu Pathian hon sunloih thangṭhat ah hin ni keimah le keimah thei ka ti lo ṭheu i. Cun tuk rori ka kaa ka rem lo, ka kut kha ka rem lo i. Hrekkhat hrangah cun ka ruat ve tuk i, zoh cu ka mawi lem lo ngai men thei maw? Amah lawngte cu Pathian kan sunloih thangṭhatnak a si ruangah ti hi a riam i Pathian kha a lungawi ti ka ruat i. Himi thu thawi pehpar aw kan duh lam ṭawm zate i von lam ringawt kha Pathian lungawinak ti cu si lo nain kan lungsuak in Pathian kan sunloih thangṭhatnak a si ahcun a man khum zetmi, a sunglawi zetmi a si ko ti ka ruat. I kan hmuh dan khal a ṭawm aw zet i kan mi le sa khal hin cuti vek lungput khal hin nei sin sin seh kei khal ka duhsak ve zet ti kha ka van sim ve sisehla culen kan thu a netnak lamah kan feh vivo ding i tu Malaysia a tuizarh hin an um ding i hmaizarh lam cun kan ram tung thlang ding i hmun an si tikah khua le ram lamah teh a rung pawlnak te zom ding vek te zet in ha program cu ti vek ha ti ṭin. Si, Pathian a ṭha tuk lawmmam i, kei tla cun Pathian tuk ṭha tiin a hmin khun phuah i, Dukṭha Pathian ka lo nei tiin kan Lai ṭong dik takin a hmin hi ka Si lo, dukṭha maw? Si, a dukṭha tuk. Si lo. Ziangah ti le kei vek men hi i hmang pai, i hmang duh i hmin nei lo, mi si lo, mi ah i tuah i, mi hmai ding tu i tuah hi a duk a ṭha ve. Leitlun company ah hin kei hi in hai ka zum lem lo i, cozah hnaṭuan zong khalin kan ti chin khal a tin lo i, leitlun ah hi cun a ṭha lam hlir, tlinnak nei hlir in leitlun mi cun a la i, cumi karlak ah Pathian cun a zaangfahnak pi dan i run tar, kei ka i run ngolnak nungah ka hruai lem lo i, curuangah himi ṭheh khalin Pathian in colhter i siang lo a bang i rawngbawlnak pe vivo ding ka nei si. Kan hmaikar Pathian zarah kan tlung i inn ka thlen khal si le, a zan hnih thum hrawng cu kan riak ding kan rawngbawlnak ah kan pe vivo ding i, mitui ka sim zo vekin, tui kan fellowship ding rero lai, CEF program hmang khal in siseh, cun a dangdang hmang khal in siseh, kan Falam peng ah khal siseh la, Hakha, Thantlang ti um loin a ṭulnak zawn ah tiin thu in Pathian in i mawng rero ti lai, curuangah ka pehzom lai ding si, tinak hmang si, a tawi zawng cun Pathian a ṭhat tuk ruangah maw? Si ngai. A mawi um tuk tuihsun ah leici in nan ba hi kan thei. Pehzom rori, thakah sung rori, a sun a zan caan nan hmannak tuihsun ah caan sung tak mei in pe le kan lo kawm ah hin kan bia lian zet i thlirtu mipi lam kha kan ti kan zet ding ka thei. Hi Pathian in na feh vivonak ah nan innsungsang siseh, nasa sin in kan khua le kan ram, ram sung, ram leng ah lo hmang vivo hram seh ti hi kan thlacam lo camsaknak si. Pathian in lo umpi in lo hruai vivo hram seh. Amen. Caan in pe tuk. Pathian mal lo sawm vivo hram seh. Amen.